Des un film à rendre. Ma pas choix. Profitez de pegar gwech vo beten gani mazé de rin kenetra. Mais la kin keneo en dro achu a lidu a mat pelzo. Gret var an dachen goudeze. Neuze c'houizo druizmeur Breiz, ar gorset Breiz, erio bet lidet gorset digor, peta eo an draze dija evit kreg. Gorset digor a zo lid hag ave digor d'an ol, level just, da blamour da betra ve gret gorset digor de zouti, hag ave degemeret de ouspen a tud deus Kerneveur a deus Kembre, hag a zo sta gouzom, e pigur ar broiouze e zeus ur c'hours a zue, hag on eus liammou a baoe pelzo, vraiment. Muior vit kant-bla, setu. Ha da petra servich gourset Breiz eldeiz a irio? Dija da lida ar vro, da reidei ar roezioù, hag da gaout liammou dija, var dachen ar zevenadur, gant Kembre a Kerneveur, petra c'hoaz kalz a drao ar c'hourzez, klask penoz lakad var wel ar roezioù broadelez Breiz a ben ar fin. Lakad splan dira gandol e Breiz o vro geltiag hag en eus un istor, un engoun a liammou di ave esu. Ha he da ar bloaz vez labouret ganeor Vel just, ne zon ket am demen ziskouez dira gandouristet de horvech ar bla. Labouret ve hag eve lidet ar gwelioù keltieg a het ar bla evidom ni avec krog penaos ar bla koz keltieg e da c'henta mis du lavart even ganeom a pez a zo anvet an olzen gant a real, enfin, gant a pasal deus an dut. Irio peus digemeret den nevez c'hourset? On va ouest ar plariaouang, chichon ouspen. Degemeret noz neus davad a diouhal zo hortoz don e bars. Ar bloaz an nini a oa en o hichen a vo degemeret davad, hag al bola var l'er vo kemeret a reze, hag a re a zeuio tamm a tamm da penaos a roulenn o mont de bars a c'helc'h a vezo degemeret de gise e pa da c'hourzez digor da lavaret eo dirag an ol. Ben ar fin neus netra da guzet, petra ve gret dirag dindan lagad an de a dirag lagad an du, setu. Ha peta zo red evit beza digemeret c'hourzez hag-eñ eo red obertrao pe piou ar c'hell beza digemeret? Dija da genta er ankar goulenn mont de bars ne yom ket da c'haloupat var l'er an du de gise, mod eus c'hoant da zon goudeze eve penoz eve goulennet gant o skriva lizer penoz o tiskouez o c'hoant da vone bars a c'hourzez da zisplega a balomor da betra goudeze eve studiet an draze gant ar poelgor peur liesa ve degemeret an dud ma neus kuden ebet, ne ket diest don e barz a c'hourzez, mais bon, karet e gotoz daou vla goudeze evit bez a degemeret davad amzer war d'an dud a hout e plec'h evin digemeret hag da c'hourzez goud piou a vo degemeret ganti quoi. Eo pepini a war e plec'h e velaket e dreit. Hag pa vez komzet deus druizet, barzet vez sonjet den traoù koz kenan, men ar c'hourzez a zo ye an dra a vremañ. Et just a zo a vremañ, bon, an aferal a zo en afer a istor, e broioù keltieg evel de Breiz pe Kerneveur pe Kembre, an afer a iou, just hag a zo stag ouz sevenadur a ro, ben ar fin, ouz bue a vremañ an dud e Breiz. E mar zo prezegen o peus komzet deus an dilen a degou a vo e fin ar bloaz. Neus e peta eo sonj diwar ben an draze? Ma zonj pepini e zonj, just a war nin gis meus lavar ne c'halvont ket da voti vete ma hen. Bon, pez a zo evel just e salud ur strivou, peogwir be wech ve lavar da retournin ket kouez den emunani
c'est une salut d'être Adam Georges à Strivouzé, à Zoabouez, à Royotro dans du d'Oberen Dibabuspen. Vous disiez Pesazon, j'en mets, et Rancard Voti. Figure ne redeo disquel penos ezel de zoutom et en affaire en dilenadeg ou randvro. Radio d'arvretonet disquel in stag o halon de zo randvro hag setu ion da voti evit dibap an ini avo evito delezek din da penos da vera breis evit blavezu da zone. Poezizeo da c'hoursez lavar traoù e mosse divar ben buez breiz, buez politikerez traoù e mosse? O rol eo a ben ar fin, nom ket ur strolat politikel, met bewech en eus lavar e zonj ar c'hoursez diwar ben an traoù e breiz. Degaset neus ar c'hoursez traoù a bouez da breiz, da genta ur c'hant broadel, druizet o deus digaset ur banniel a tout, bon, ar roezioù d'ar vro evit penaos mont pellor gant de hend goudeze. Nom ket aet a lavar de rankar kemer an enz e nom ket penaos encherien an dud, met lavarout a reom morzonj a ben vetraoù dangerus mem estra var nent e lavaroù morzonj diwar hag 10 an ben ar fin met un doare pegur e ur rôle ben ar fin lavaret klask sklerigène an dud, mais an dud zo lip d'ober pez neus roan, vous disiez. Hag o peus ar sentiment o peus ar pouez buez pem deziek pe buez politik. Nous on ket an traouz even ket musuliet var ar pem de epken don ar atud da velet ne ket mem stud a vechou, mem stra e jom un dra bennak, mais a koz no eo bremañ ar c'hoursez ne ket daget c'hoaz da lavar eo a zo an eus ur rol mem sra pe gant penaos dister a c'hellfe beer met c'hoant an eus mem sra lavar ez sonj war lec'h a re o deus penaos saet o mouez d'ur mar ez o bet evit mat ar vro. Lavaret o peus o ar un tammig dipitet ien e ket den ebet deus ar randvro? Ya, dipitet un tamm pegur pedet ar randvro bewech, hag evit omni un dra bouez, pegur giz on eus lavaret meur da vech prezidant randvro breiz eo ar breizat nemetan a zo bet dilenet gant an ol. Enfin, gant an ol, gant a penaos ar mui an iver eus an ol voterien. Setu... Ben ar fin eo un dra bennak a bouez eo ar kent ar renta e touez ar vretonet, prezidant ar randvro. Setu blamman da betra ve penaos pedet ganom. Bon, ar blamman ouz benze en eus chikouret ar rannom evit kas ur c'hanat da Patagonia, pel a wach. Ar ger a glever e penaos e diskan o brogoz deo, gload, setu eus gret ur gload all entual d'ar mor braz e a pel tre e Amerika ar zu, keltet din e gistom. Très gazor.